Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ма бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тын. Уым аныхас кодта сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы хъомылгӕнинӕгтимӕ. Сӕхи куыд ӕнкъарынц, ардӕм куы раивтой, уӕдӕй нырмӕ уымӕй дӕр сӕ бафарста. Битарты Вячеслав ӕрзылд сывӕллӕтты хӕдзары алфамблай, бабар кодта спортивон фӕз дӕр барӕсугъд кӕнын. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Битарты Вячеслав фыццаг бабӕрӕг кодта ног спортивон фӕз. Цы хъӕндзинӕдтӕ дзы ис, уыдоныл йӕ цӕст уайтагъд ӕрхӕцыд. Ифтонг уадиссаг ницӕмӕй у. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сывӕллӕтты хӕдзары директорӕн бахӕс кодта фӕзы уавӕрмӕ ӕркӕсын. Уый фӕстӕ федта цӕрӕнбӕстыхӕйттӕ, агъуыстытӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕн кабинеттӕ, хӕрӕндон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алцыдӕр хъуамӕ уа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Компьютеров хватает, 8 компьютеров в группах, ну, в семьях не более 8 человек у нас. Битарты Вячеслав аныхас кодта сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтимӕ. Фарста сӕ, ног бынатмӕ сӕ кӕй раивтой, уый тыххӕй исты хъыгдард баййӕфтой ӕви нӕ, стӕй ам цы уавӕртӕ ис, уыдонӕй разы сты ӕви нӕ, уымӕй. Сывӕллӕттӕ дзы ракуырдтой сенсорон телефонтӕ. Суанг ма сӕ фынӕй кӕнынмӕ фӕстӕдӕр цӕмӕй ӕрвитой, уый тыххӕй дӕр республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыдысты. Обеспечивают вас одеждой, питанием, всем. Что-то вы заучено, да, отвечайте. Никаких пожеланий нет у вас? Что бы хотели вы? Фӕстӕдӕр республикӕйы сӕргълӕууӕг сывӕллӕттӕм фӕсидт ныстуаны ныхӕстимӕ. Самое главное – это учиться. Учиться, получить профессию и стать хорошим мастером для того, чтобы себя обеспечивать, семью создать и так далее. А мы вам в этом будем помогать. Сывӕллӕтты хӕдзары директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй сабитӕн сӕ фылдӕрӕн ам сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ сӕ ӕппӕт хъӕугӕ дзаумӕттӕй сбуц кӕнынӕн нырма фадат нӕй. Ам сын аразынц алыхуызон секцитӕ. Уый дын кафджыты къорд, зарынӕн ӕмӕ нывкӕнынӕн мадзӕлттӕ. Чызджытӕ та иууылдӕр ӕрмдӕснытӕ басгуыхтысты. Мӕнӕ бахуыдтам, зӕгъӕм, ахӕм коллекци. Ис дзы фондз къабайы. Уыдонӕй ӕппӕты зындӕр уыд чындзы къаба бахойын. Сывӕллӕттӕ сӕ иууылдӕр сӕхи къухтӕй кӕнынц. Чызджыты хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ судзинтимӕ архайыны бӕсты фӕзыл пуртийӕ хъазын чи уарзы. Зӕгъӕм, Диана Зинкина. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ цӕрӕнбынаты раивд ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтой. Раздӕры хуызӕн сӕм вӕййы уроктӕ, сӕ фӕстӕ та алыхуызон спортивон секциты архайд. Встаем в 7 часов. Райсомӕй раджы фестӕм, авд сахатыл. Нӕхи ӕхсӕм, сынтӕджытӕ ӕфснайӕм, стӕй аст сахатыл хӕрынмӕ ӕрбадӕм. Уый фӕстӕ та урочытӕ. Нӕ хӕслӕвӕрдтӕ скӕнӕм, баххуыс нын кӕнынц. Уӕвгӕ мӕн нӕ бахъӕуы ӕххуыс. Иу чысыл хъазгӕ дӕр акӕнӕм. Ӕрӕджы сывӕллӕтты хӕдзар бындуронӕй рацарӕзтой. Иу бӕстыхайы сцалцӕг кодтой зал, иннӕйы фыццаг уӕладзыг та ӕнӕхъӕнӕй. Уыцы хорзӕх фӕцис хуыйӕн цехы дӕр. Дыккаг бӕстыхайы компьютерты кълас, уымӕ дӕр базылдысты республикӕйы бюджеты хардзӕй. Нам пообещали фасад. Фӕнд кӕнӕм ӕддаг аивгӕнӕн куыстытӕ дӕр бакӕнын, кӕртмӕ базилын. Хъуамӕ быру дӕр раивӕм. Уымӕй уӕлдай ма цалцӕггонд цы агъуыстытӕ нӕ уыдысты, уыдонмӕ базилынӕй дӕр нын зӕрдӕ бавӕрдтой. Сты цыппар. Сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕ цӕрынц хӕларӕй. Цух ма цӕмӕй сты, уымӕй сӕм фӕкӕсдзысты. Ууыл республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг дӕр бацархайдзӕн.